ГъайбикӀули саби МяхӀячкъала. Салам, гьалмагъуни. ИшбархӀи декабрьла 29 бархӀи саби. Даргала мезличил передача дехӀдирхьулра. ЛехӀдизира гӀергъити хабуртачи. Нушала республикализирти багьахъниби. ШалгӀеббухъунси сут бархӀи Москвализив гӀяхӀладли сайси Дагъиста векӀ Рамазан Абдулатипов машгьурси далайчи ва жамигӀятла деятель, Россияла халкьла урибси артист Заур Тутовла юбилейла концертличи вякьунсири. Тутовли «Дагъистан, хӀу дила балга» викӀуси Рамазан Абдулатиповла гъайличилси композиция белчӀи гӀергъи, Дагъиста векӀлис баркалла багьахъур ва ишкьяйдали буриб. Политикала машгьурси деятель, Дагъистан Республикала руководитель гьанна 25 дусличив имцӀали дила гӀяхӀси гьалмагъ сай. Аммаки гьарилли хӀебала, Абдулатипов политикцун ахӀи, дахъал журабазив узуси ва пагьмучевси адам виъни. Илини лукӀули сай назмурти, музыка, дирули сари суратуни, бурибсири Тутовли. Москвализибси Союзунала юртла колоннабала заллизиб бетерхурси концертла гӀяхӀли сабри Россияла Федерациялизивси Азербайжа хасси посол, Азербайжа Республикала халкьла артист Полад Булбул-оглы, поэт ва композитор Александр Добронравов, артист Борис Щербаков, эстрадала далуйти дучӀуси Рустан Алехно ва бахъал цархӀилтира улкала культурала деятельти. Заур Тутов Кабардино-Балкариялизив акӀубси, лебил Россияла, лебил Союзла ва халкьани-ургарти фестивальтала лауреат сай. 2004, 2008-ибти дусмазив ил Кабардино-Балкарияла культурала министрли узусири. Кьанниван ил Россияла президентличибси Кабардино-Балкарияла даимси вакилла заместительли узулира калун. Заур Тутовли декӀар-декӀарти миллатунала, халкьанала ва классикала далуйти дучӀути сари. Тутов сунела творчествола бузерила замана дунъяла дахъал улкнази концертуначил ваибсири ва илис чинабалра халкь разили гьунибиутири. Чумал бархӀи гьалар Дагъиста векӀ Рамазан Абдулатиповли экстремизмала ва терроризмала идеологияличи декӀар-декӀарти динанани къаршидеш дузахънила регионти-ургар ихтилатуни ва бархбасуни дузахъни викӀуси гӀилмула-практикала лебил Россияла конференциялизир бутӀакьяндеш дариб. Дагъиста динна организациябачил ва адаб-хӀяяла азаддешла шайчир бархбасуни дузахъуси комитет акӀахъубхӀейчирад 25 дус дикнилис багъишлабарибси ил балбуц ибхьули, Дагъиста векӀли цабутӀаван буриб: ИшбархӀи МяхӀячкъалализиб динна ва жамигӀятла шайчиб чула халаси хӀурмат лебти адамти цалабикили биъниличила. Илди лебилра чула цӀакьани цадарили, экстремизмала ва терроризмала вайси баркьудиличи къаршили дяв бузахъес хӀядурли саби. Нушала конференцияра декӀар-декӀарти динанала вакилтачил барсур бархбас бузахънилис, вайси баркьудиличи къаршиси дяв бузахънилис ихтилатунала гьуйчил кумек барнилис багъишлабарибси саби. Илгъуна баркьудиличи къаршиси дяв бузахъес нушаб гӀямрула тӀалабунани чебли бирахъули саби. Хъумартес асухӀебирар, ишхӀелла дунъяличир ибкьси агилизирти ва дургъби детурхути мерани лер, чучирлира адамтас дахъал цӀумъала дирахъути. Ил багьандан лерилра пачалихъуни цадиубли дузес гӀягӀнити сари, инсаниятла даршуси челябкьла биахъес багьандан. Ил биахъес имканбикӀур чӀянкӀли цадиубли, пачалихъла ва жамигӀятла институтунала дархти пикруми цаладирхъули, викӀи республикала векӀ. ГӀур Рамазан Абдулатиповли экстремизмаличи ва терроризмаличи къаршили дяв бузахънилизир декӀар-декӀарти динанала, миллатунала ургар бархбасуни дузахънила шайчиб бируси хӀянчила черкад мисалтира дурибтири. Конференцияличив докладличи гъайухъунси Дагъиста муфтийла заместитель ГӀяхӀмад Кахаевли буриб, гӀергъиси замана гӀяхӀси гӀядатли бетаурли саби Дагъистайзир илала руководительла кумекличил ва декӀар-декӀарти динанала вакилтала бутӀакьяндешличил халаси кьадрила форумти дурадуркӀни или. Илди форумтани имканбикӀахъу пачалихъла ва динна организациябала ургар вирхаудичерти бархбасуни кадизахъес, халкьлизи динани-ургабти культураличила, далдуцлумачила ва байрумтачила багьахъес. Россияла бусурмантала динна управлениела муфтий, Россияла муфтийтала советла председатель шайх Равиль Гьайнуддинна шайзирадти конференцияла бутӀакьянчибачи саламтала дугьби делчӀунтири Дагъиста муфтийтала советла председатель ХӀизбулла Асуевли. Балбуцлизир бутӀакьяндеш дарибтири Дагъиста урехи хӀебирахънила Советла секретарь ГӀябдулмуслим ГӀябдулмуслимовли, правительствола председательла заместитель Рамазан Жафаровли, республикала ВекӀла ва правительствола администрацияла руководительла цаибил заместитель Алексей ХӀясановли, динна азаддешла, динна организациябачил бархбас бузахъуси комитетла председатель МяхӀяммад ГӀябдуряхӀмановли, жугьутӀунала динна цалабяхъла советла председатель Валерий Дибияевлира. Декабрьла 27-личиб МяхӀячкъалализиб Дагъиста пачалихъла халкьла хозяйствола университетла хьулчиличив «Информрубеж 2016» викӀуси республикала семинарли сунела бузери бехӀбихьиб. Информациябала консультациябала центр викӀуси пачалихъла бюджетла учреждениела руководитель Мухтар Амировли бурни хӀясибли, семинарличир хӀердирути сари ишдуслизир багьуди кайсахънила шайчирти далдуцлуми, сарира пачалихъла ва мерличиб чус чули гьуни чебиахъути органтала бузерила тяхӀяр-кьяйда ахъдурцниличи дяхӀчиаибти. Илгъуна семинарла бутӀакьянчибили бетауртири пачалихъла ва мерличиб чус чули гьуни чебиахъути органтала пресс-службабала, республикала ва муниципалитетуназирти СМИ-бала хӀянчизартани, журналистунани, республикала агропромышленный комплексла ва муниципалитетунала аппаратунала хӀянчизартани, низам-кьяйда далтахъути органтала вакилтанира. Экстремизмаличи къаршиси дяви бузахънила чебкад иргъахънила хӀянчи дурабуркӀни ва ил шайчиб гӀядатла адамтала кабиз белгибарни викӀуси масъалала чевкад гъайухъунси Дагъиста ВекӀла ва правительствола администрациялизибси информациябала политикала управлениела руководитель Зувайру Зувайруевли буриб, цахӀебалгундешуни диэс асубирар халкьани ва динани ургарцун ахӀенну, гӀядатла адамтала ургарра или. Ил багьандан халкь-ургаб иргъахънила хӀянчи дурабуркӀни жамигӀятла организациябала даражаличиб биахъес гӀягӀнибиркур, викӀи Зувайруев. Гьариллизи аргъахъес чебиркур, адам сай къачагъ ахӀи, гӀядатла адам виъни ва сеннира вайкьасла баркьудилизи ахъес хӀяжатли хӀебиъни. ГьалабяхӀ арбякьунси патриот бяркъличибси жамигӀят марбарни дебали мягӀничебси саби. Гьарил адамлис валес чебси саби сунела ихтиюртачила ва чеблумачила, улкала гӀямрулизир жигарла бутӀакьяндеш дирес гӀягӀниси биъниличила, викӀи Зувайру Зувайруев. Россияла Федерацияла Советлизибси наркоманияла заралличила иргъахънила хӀянчи дурабуркӀуси бузерила кьукьяла руководитель, «Стоп наркотик» викӀуси лебил Россияла жамигӀятла хӀяракатла председатель Сергей Полозовли бурибсири, наркотикуни пайдаладирниличи къаршиси дяви бузахънила чебкад иргъахънила хӀянчи дурабуркӀес гӀягӀнили саби, ишхӀелла жагьилтани чула имцӀасигъуна замана буркӀуси мерличиб, буралли, интернетлизиб сабхӀели или. ГӀягӀниси саби илдигъунти жагьилти интернетлизибра наркотикунала заралличила бурути баянтачил тянишбирахъес. Семинарла кӀиэсил бархӀи бекӀахъудила сетаназиб ва СМИ-базиб жагьилтачи далхӀейкибти авара дузахънила чебкад иргъахънила хӀянчи сен-сен дурабуркӀулил ибси масъала пикрибарибсири. Бурес гӀягӀнибиркур, илгъуна семинар дурабуркӀуси саби Дагъистан Республикализиб терроризмала идеология тӀинтӀбирниличи къаршили дяви бузахъуси бархси программала дазурбазиб. Семинар дурабуркӀути сиптакарчибили бетаур Дагъиста печатла ва информациябала министерстволизибси информациябала культурала координационный центр. Краснодарла крайлизиб сагали акӀахъубси «Цадеш» бикӀуси Дагъиста халкьанала культурала центрла жамигӀятла организациялизиб декабрьла 26-личиб Дагъиста миллатла политикала министерстволичил чедиб гьанбушибси центрличил видеоала бархбасла кумекличил совещание бетерхур. Ил крайлизиб илгъуна центр абхьниличил илала бутӀакьянчиби мубаракбарили, Дагъиста миллатла политикала министр Татьяна Гамалейли умутличил буриб, ил баркьудилизиб Краснодарла крайлизиб хӀербирути дагъистанланти цабиубли бузули бирар или. Гамалейли хасли буриб, сунени бекӀдеш дируси министерство абхьибси саби халкьани-ургаб цабалгундеш биахъес багьандан, дахъал дусмазиб сабухъчебли бузери дурабуркӀес, регионти-ургабси бархбас гьалабяхӀ бикахъес багьандан или. Чедиб гьанбушибси центрла председатель Мурад МяхӀяммадовли ил центрлизиб жамигӀятла совет, декӀар-декӀарти комитетуни абхьес пикри лебниличила, чулара бузери культура ва спорт, Краснодарла крайлизиб хӀербирути Дагъистайзибадти жагьилтачил иргъахънила хӀянчи гьаладяхӀ дикахъниличи бяхӀ чеаибси биъниличила бурибсири. Сунела яргалис Татьяна Гамалейли пикри бяхӀчиаибсири улкала президент Владимир Путинни Федеральное собраниеличи бархьибси дугьабизлизир дурибти дугьбачи, нушала халкьанала рухӀлашалси бархбасличи, нуша ца улкализир хӀердирули лебталалра дархьти пикруми диэс гӀягӀнити диъниличи. Краснодарла крайлизибти дагъистанланти активистунанира ца уркӀли багьахъурсири саби спортла далдуцуми, конкурсуни, Дагъиста халкьанала культурала фестивальти дурадуркӀес хӀядурли биъниличила. Илди дурадуркӀнили Дагъиста жагьилтала вакилтала ургар ил крайла халкьличил гьалмагъдеш дебадикӀахъес имканбикӀахъу ва Дагъиста хӀурмат гьатӀира ахъбурцу. Гьунибаъниличир Дагъистан Республикала делегацияли 2017-ибил дуслизиб Краснодарла крайлизи архӀя дурабуркӀнила черкад гьалар-гьаларти вягӀдуртира сархибтири. Гьанна нушала дурла улкназирти чумал багьахъниличи лехӀдизирая. Ца-кӀел бархӀи гьалаб Россияла президент Владимир Путинни багьахъур, Турцияла президент Реджеп Эрдоганничил телефоннизибад барибси ихтилатла замана вягӀдалабиубтири Сириялизирти дургъбазир бутӀакьяндеш дирутас Казахста тахшагьар Астанализир ихтилатуни дурадеркӀахъес или. Ил улкала бекӀ Нурсултан Назарбаевли илдигъунти ихтилатуни дурадеркӀахъес сай хӀядурли виъниличилара багьахъурли сай. ИшбархӀи сагал дус сабаэс гьалав Владимир Путин правительствола юртлизи министртала кабинетла члентачил гьунивиули сай. Ил гьуниваъла ишдуслизиб ахирласи бирар. Совещаниеличир улка бекӀахъудила ва экономикала, илкьяйдали ишбархӀилизир мягӀничертили детаурти улкала гьала тӀашдизурти масъулти пикридирули сари. Пачалихъла бекӀли цалабикибти гъамбикӀуси сагаси дусличилра мубаракбариб. Гьунибаъниличи жибарили саби Россияла баркьудила адамти, банканала бурги, жамигӀятла организациябала, предпринимательтала цалабяхъунала вакилти ва президентла администрацияла хӀянчизартира. ИшбархӀи Якутияла чебкад арцурси замана ил 18 журала самолет бетахъибсири. Камси заманала гӀергъи Якутияла Тикси посёлокла мякьлаб ил самолет дебали вайти шуртӀразиб кабиили баргиб. Сунечибти 32 дявила бургъанти госпитальлизи кабаркьили саби. Илдазибад цацабехӀти декӀси агилизи биъниличила балахъули саби. ИшбархӀи Сирияла Алеппо шагьарлизибад 400-цад вайнукьаби Идлиб провинцияла юго-западла шайчибяхӀ арбякьи саби. Илдачи хӀерти автобусуначи 382 вайнукьа ва илдала хъалибаргуни кабатуртири. Аммаки илдазибад шел адам ва кӀел бяхъибти Алеппо шагьарла востокла шайчирти мер-муса дархьдатес гӀелумбизуртири ва автобусличибад дурабухъунтири. Гьанналауб 2000-личиб имцӀати чус абхьибти хасти гьундурачибад вайнукьаби ва илдала хъалибаргуни Алеппола востокла шайчирти мер-муса датурли Идлиб провинциялизи арбякьи саби. ХӀуша лехӀдизури гӀергъити хабуртачи. ХӀушаб илди хӀядурдариб Аминат ХӀяжиевани ва Сания Чапиевани, режиссёр Роза Муртузалиева.